Ouais. J'espère que vous n'étiez pas au milieu de quelque chose d'important. L'heure a sonné. Ouais. Je devrais pouvoir me libérer, ouais. Excellent, en avant toutes. Ceci est le hub de communication principal d'Albion, mais il est mieux protégé que la réserve de coke de la famille royale. Commencez donc par détruire leurs appareils de cryptage. Et si vous êtes une quiche en piratage, je vous suggère d'accaparer 1 ou 2 drones de combat. Bien reçu. Yes! Un de moins. Il est où l'autre? Y a qu'une issue. Quelqu'un peut m'expliquer? On suit la procédure. C'est le dernier appareil de cryptage. Vous pouvez à présent transférer le virus via l'antenne centrale. Bien reçu. Ok, c'est parti. Je détecte des drones en approche. Pitié, pas des Thémis. Non, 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 ce ne sont pas des drones avec un algorithme de psychopathe, mais des drones tueurs tout à fait normaux. Votre camarade vient de prendre ses quartiers dans une cellule d'Albion. C'est devenu aussi horrible que ça, les loyers à Londres? Bon, je me charge de botter des culs d'Albion en son honneur, alors. Ok, c'est parti. Je détecte des drones en approche. Pitié, pas encore des drones Thémis. Non, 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 ce ne sont pas des drones avec un algorithme de psychopathe, mais des drones tueurs tout à fait normaux. Est à moitié fini. D'habitude, plus c'est long, plus ça me plaît, mais là... Faille de sécurité.
yeux. Rip Témis, on n'est pas prêt de revoir ce projet. Oui, quel magnifique jeu de lumière. Je vous conseille de partir avant que quelqu'un n'ait l'idée lumineuse de vous oxyre. Le projet de Cass visant à lâcher des drones justiciers guidés par un algorithme social s'est retourné contre lui. Vous pensez qu'il a vraiment lu la moindre ligne de ces mythes grecs dont il voulait s'inspirer? Comment on fera pour le contrer la prochaine fois? Et la fois d'après? C'est Cass, le véritable problème. On doit réfléchir à un moyen de l'arrêter pour de bon. Et comment on va faire ça? Cass a une armée, une flotte de drones tueurs, et toute la ville lui mange dans la main. Nous, on a quoi? La plupart des gens pensent encore qu'on est des terroristes. Bon bah du coup on doit s'attaquer à sa réputation. Bugs et moi, on a quelques idées sur la marche à suivre. Rassemblez-vous quand vous fasse un briefing. Albion confirme que les explosions observées dans le ciel londonien étaient bel et bien un projet de drone d'Albion saboté par des membres de DedSec. Dans un entretien exclusif avec GBB Radio One, le fondateur et PDG d'Albion, Nigel Cass, a déclaré ceci. En réalité, les pseudo-combattants pour la liberté de DedSec ont paralysé Londres. Ce projet de drone avait pour but de remplacer les agents d'Albion au sol afin que cette ville retrouve sa normalité. Mais maintenant, je ne peux pas abandonner le peuple. Ce n'est pas comme ça que je dirige. Cass a ensuite demandé que toute personne suspectée d'appartenir à DedSec soit considérée comme terroriste potentiel et signalée à Albion. Mais quel clown! Il aime jouer les gros durs Nigel, mais quand on l'empêche de terroriser Londres et qu'on lui enlève ses joujoux, il va chouiner chez les journalistes. Et cela fonctionne! Pardon, trop d'enthousiasme. Et cela fonctionne. C'est mieux? Il est fort pour ça. Foutre la trouille aux gens et puis débarquer pour jouer les héros. Il faut qu'on montre à tout le monde son vrai visage. Donc son image, c'est aussi sa faiblesse. Si on la salit, il va s'effondrer. Contente qu'on soit sur la même longueur d'onde. Bugs, dealer! Voici Claire Waters, dissidente politique et podcasteuse, portée disparue après le teasing d'un épisode plutôt provocateur, jamais diffusé, par conséquent nous n'avons que ceci. Dans le prochain épisode des Flibustiers, je m'entretiens avec quelqu'un de l'entourage rapproché de Nigel Cass. Il m'a promis quelque chose qui prouverait que Cass est bel et bien un tyran. De quoi faire s'écrouler la White Tower. À la semaine prochaine, mes petits pirates. Nigel aurait démenti cette interview s'il avait pu. Si c'en est pris à Water, c'est que l'émission devait être explosive. On doit la récupérer. Claire diffusée apparemment depuis Freight One. Vous devriez commencer par chercher là-bas. Cette Claire Waters a l'air douée elle aussi pour jeter des pavés dans la mare. Albion est sa cible privilégiée, mais elle a également taclé la brillante Sky Larsen, les Sœurs et le clan Kelly. Éclectique, n'est-ce pas? Imagine ce qu'elle pourrait faire avec DedSec derrière elle. On pourrait s'entraider. Ça fait un moment qu'elle creuse dans les affaires de Cass. Si elle n'a pas déjà assez d'éléments pour lui coincer les burnes dans un étau, peut-être qu'elle se joindra à vous pour dénicher quelque chose. Claire diffusait ses émissions depuis quelque part par là. Navré, je ne peux pas faire mieux. Saleté d'appareil analogique. On l'a retrouvé trop facilement. Faut qu'on se speed avant que les méchants lui tombent dessus. Putain, ils l'ont eu! Oh, je suis deg! Elle était trop bien! J'adorerais vous écouter gémir toute la journée, mais il serait sans doute plus constructif d'enquêter sur son meurtre. Bien dit, Bugs. On va les faire payer, ces enfoirés. En l'honneur de Claire. Je vais fouiller et voir ce que je trouve. Il y en a des gens qui passent par là. Le motif d'empreinte correspond à un certain fournisseur paramilitaire. Collection automne, me semble-t-il. Ah, et c'est le fournisseur d'Albion, pas vrai? T'as vu ce graffiti, là?
C'est quoi ce coup de vis encore? Claire a diffusé une série de podcasts critiques envers le clan Kelly. Ils devraient pourtant être habitués depuis le temps. C'est une bande de criminels. Ils ne s'attendent quand même pas à recevoir des couronnes de fleurs. Ouais, mais c'est strange quand même. Ils font pas ça d'habitude. Les bâtards qui l'ont buté ont pris toutes ses affaires, sauf cette tablette. Tu peux la scanner, Bags? Tablette déverrouillée. On dirait que Claire y conserve des conversations. D'accord, vous avez accepté que je vous enregistre. Vous êtes technicien de renseignement chez Albion et vous travaillez auprès de Nigel Cass. C'est bien ça, monsieur... Juste... j'arrive pas à croire que je fais ça. Si jamais il le découvre... Oui, je sais. Il suffit de mettre un pied dehors pour voir comment Albion traite les gens. Vous avez quoi pour nous? Des preuves que Nigel Cass a participé aux attentats. Quoi? Mais c'est... Tenez, transférez ça sur ce disque dur sécurisé. Les informations sont fiables? C'est un enregistrement de lui qui parle à... Sécurité d'Albion! Lâchez vos armes! Vous ne pouvez pas faire ça! Rassemblez tout son équipement et emportez-le à Carousel Plaza. Toi, tag le mur, puis débarrasse-toi du corps. Elle peut rester ici. C'est moche la guerre des gangs, hein? Pas vrai? Merde! Cass a envoyé une escouade pour zigouiller Claire et l'autre gars. Cet enregistrement, ça doit être du lourd. Il savait pour les attentats le fumier. C'est Albion qui doit avoir le matériel de Claire, alors. Et les preuves audio incriminantes. C'est ça qu'on doit faire pour virer Cass. Il va payer pour ce qu'il a fait, le bâtard. Claire, le lanceur d'alerte, tout. Le mec d'Albion a dit Carousel. Ça doit être Carousel Plaza. C'est la bibliothèque de propagande d'Albion. Pourquoi ne pas commencer vos recherches par cet endroit? Ma mère a toujours adoré. Les preuves volées se trouvent quelque part là-dedans. Albion a mis le paquet sur les effectifs. Ils sont sur les dents, alors faites attention aux vôtres. Peu importe. Après ce qu'on a vu, je me laisserai pas faire face à ces gros lâches d'Albion. Oui, bon. Tâchons avant tout de trouver le matériel de Claire, si vous le voulez bien. Vous avez trouvé le matériel de Claire. Il y a même le disque où elle faisait ses sauvegardes sécurisées. Personne ne nous a devancés. Par conséquent, les enregistrements audio devraient être intacts. Pour arrêter l'individu recherché. L'expert en explosifs est... Parfait, on y va.
Vous avez trouvé le matériel de Claire. Il y a même le disque où elle faisait ses sauvegardes sécurisées. Personne ne nous a devancés. Par conséquent, les enregistrements audio devraient être intacts. Les drones partent intercepter l'individu. Suspect. Neutralisation de la cible ennemie. Tu vas te rendre, oui. C'est comme si je n'étais pas là. Je vais aller voir ça de plus près. Oui, très bien. Alors, où est-ce que tu es passé? Je vois personne. Drone, lance la recherche. Inspecte le périmètre. Elle est forcément par ici. Où elle est passée? Tes prières. Préviens tout de suite le QG. J'en ai marre. Combat activé.
je sais que vous écoutez. Discutons. On vous a dit que le Premier ministre vous dirait non. Les Britanniques adorent voir des milices privées à l'étranger. Mais pas chez eux. C'est un idiot! Toute la ville, tout le pays s'effondre. L'armée ne tient plus que par des bouts de ficelle. Et la police est effrayée. Quelqu'un doit sauver le peuple, Nigel. Quelqu'un de fort. C'est vrai, oui. J'ai déjà une solution. Les cibles idéales sont la conférence de la TOAN, le Parlement et l'hôpital du King's College. Je fournirai des équipes tactiques pour la logistique, mais trouvez les bombes vous-même. C'est non négociable, on ne doit pas remonter jusqu'à moi. Vous oubliez quelque chose. Et je vous donnerai accès à Filament, comme convenu. Maintenant, allez-y. Bon, fichez le camp, ou ils vous tueront à coup sûr. Elle a pris la fuite. Tant pis, on remballe. Cette voix, ça donne envie de lui aplatir les bollocks au fer à repasser, non? Et ces crapules de Zero Day savaient exactement quelle ficelle tirer pour obtenir ce qu'ils voulaient. Filament. Et Cass était partant pour le leur céder en échange des clés de la ville. Merde! Je sais plus là. J'ai toujours cru qu'il y avait une chance qu'il a... Putain! Qu'il soit celui que tu pensais au fond de toi? Désolé, Amish. Si cette personne a existé un jour, elle s'est volatilisée. Il faut qu'on publie cette information, pour le peuple. T'as raison. Quand vous aurez le temps, passez à Piccadilly Circus. Je travaille sur un projet avec Bags, et cette preuve est exactement la pièce manquante qu'il nous fallait. Londres, on vous ment. Nigel Cass et les pacificateurs d'Albion veulent prendre le contrôle de notre ville. Les cibles idéales sont la conférence de la TOAN, le Parlement et l'hôpital du King's College. Je fournirai des équipes tactiques pour la logistique, mais trouvez les bombes vous-même. C'est non négociable, on ne doit pas remonter jusqu'à moi. Nigel Cass a collaboré avec un terroriste pour faire un attentat dans cette ville. Et il a ensuite instauré un programme de drones appelé Thémis, ayant pour but de vous cibler en volant vos données. Je ne laisserai personne, et je dis bien personne, compromettre Thémis. Vous avez vu la vérité. Faites ce que vous voulez. En fait, non. Résistez. Pas mal, j'avoue, vraiment pas mal. Eh bien, Regardez un peu qui voilà. Bah, je peux pas m'isoler du monde indéfiniment non plus. J'ai un paquet de trucs à rattraper. En plus, vous allez avoir besoin d'un maximum d'aide. Check ça. J'imagine qu'Albion ne va pas se laisser faire. J'ai envoyé ça à toutes les rédactions auxquelles j'ai pu penser. Ça va passer en boucle pendant un moment. Et quand les gens comprendront ce que ça implique, Cass sera terminé. Il va être démis de ses fonctions, jugé pour haute trahison. Ils n'ont pas le choix. On a réussi. Bravo à tous. Bon, bah, moi, je vais m'offrir une journée au spa. Il y a encore cette histoire de Zero Day. Vous savez, le groupe de hackers renégats qui a conspiré avec Cass et Mary Kelly pour faire sauter Londres. Sérieux, Bagley, fais une pause. Laisse l'équipe profiter un peu de sa victoire. On sait que ça va pas durer longtemps. Je doute que ce soit la réaction que vous attendiez, mais Nigel Cass est à nouveau dans les médias. Le gouvernement s'est réuni pour discuter de son contrat avec Albion. Nigel Cass lui-même a répondu aux demandes, lui intimant de se rendre aux autorités lors d'un appel tendu avec la GBB. L'affaire, mais écoutez-moi.
Je ne serai pas viré par le gouvernement ni personne d'autre, autant mourir. Et beaucoup d'autres avec moi. Ils veulent du sang, ils vont en avoir. Cette ville m'appartient. Je suis son berger et je massacrerai tous ces moutons plutôt que de la rendre. Cass s'est barricadé dans les locaux de sa White Tower et a menacé de tuer quiconque tenterait de l'arrêter. Il est lourdement armé et considéré comme extrêmement dangereux. Merde, il a pété un câble. Dans cet état, il est capable de ravager la ville. On n'a pas le choix. Il faut aller à la White Tower et tenter de l'arrêter. Donc, Nigel a un bunker privé sous cet endroit où il aime bien bricoler ses jouets. Je suis prêt à parier qu'il s'est barricadé là-dedans. Et il y aura sûrement un paquet de ses intégristes tout autour. Ah, ok, super. Donc il nous reste quand même le boss des mercenaires à affronter. Ces renforts se limiteront aux unités qui traînent dans le secteur. L'ennemi est parmi nous. Restez sur vos gardes. Personne ne passe sans être fouillé. Ne laissons personne nous empêcher de protéger Le l'ordre. monde se porterait carrément mieux sans toi, ouais. C'était quoi ça? Mes chers amis d'Albion, votre véritable adversaire a montré son visage. Oui, un visage masqué. Mais que pourrions-nous attendre de la part de tel lâche, DedSec, venu détruire le seul homme capable de défier leur tyrannie? Qui croyez-vous que le projet Thémis aurait visé en premier? Ils ne sont là que pour sauver leur peau. Je sais comment résoudre notre problème et personne ne pourra m'empêcher d'agir. Tenez-vous réellement à nous barrer la route? Voulez-vous vraiment mettre ma détermination à l'épreuve? Essayez pour voir. Perturbation détectée. Lancement de l'analyse. C'est bon pour la sécurité. Vous pouvez maintenant accéder à l'ascenseur du bunker.
J'ai entendu quelque chose par là. Alors, vous êtes là pour en finir, DedSec. Vous n'avez donc pas encore compris ce que Zero Day, notre connaissance commune, a mis en marche. Mon règne suprême et votre chute. Ça finit toujours comme ça, c'est inévitable. C'est dans l'ordre des choses pour les gens comme vous et les gens comme moi. Je suis la loi. Alors venez, je vais vous montrer. Vos armes ne peuvent rien contre le drone que porte Cass. Il faut que vous terminiez de bypasser le réseau pour mettre les stations IEM sous tension. Cass a appelé des renforts, mais quelle surprise! Vous avez gâché mes plans, DedSec, mais ce n'est que temporaire. Je vais débarrasser la ville de votre présence. Faible exposé. La station IEM a fonctionné. Ouvrez le feu. Ce truc a l'air complexe. La première station IEM est HS. Mettez la prochaine sous tension en bypassant le réseau. Les renforts arrivent. Attention. Ce que vous voyez, c'est l'avenir.
Vous ne me parlerez pas. Des drones ont été déployés pour appréhender l'individu suspect. C'est mal barré. La station IEM a affaibli le blindage du drone. Attaquez! Le blindage du drone est à nouveau opérationnel. Activez une autre station IEM. Fais gaffe, il a appelé des renforts. Votre combat est futile. Ils ne vous remercieront même pas. Le sacrifice, c'est fort. C'est votre chance de lui infliger des dégâts. Ne perdez pas de temps. Retrouvez-le, tout de suite. Drone, effectue une recherche. Allez, finissons-en!
Qu'on en finisse. Rendrez sa noblesse. Vous ne m'aurez pas. J'ai une armée entière derrière moi, prête à répondre à chacun de mes ordres. Et lorsque je... Je suis impressionné. Vous croyez que votre résistance a les épaules pour jouer les gardiens de Londres? Les gens peuvent choisir tout seuls ce qui est bien pour eux. Oh, c'est un fardeau sans laurier. Et les gens finiront par vous détester, même si vous agissez pour leur bien. Les gens peuvent bien choisir tout seuls ce qui est bon pour eux. Le voilà, le talon d'Achille de DedSec, votre foi en l'humanité. Vous recrutez tout le monde directement dans le caniveau. Moi aussi, j'avais ce côté humaniste. Et un homme bien est mort. Espèce de poubelle volante! Super, carrément humiliant. Voilà, Nigel Cass est rayé de la liste. Quel dommage. Il nous aurait fait un zero day de toute beauté. Il nous reste encore beaucoup de boulot. Cass est peut-être plus là, mais c'est toujours Albion qui fait la loi dans Londres. Et on peut être sûr qu'ils tiendront bon. En tout cas, je crois qu'on mérite un peu de repos. C'est valable aussi pour Zero Day. Ouah, vous avez piqué une bête enragée, là, DedSec. Et on peut dire qu'il y avait urgence. Faut fêter ça, non? Et maintenant que je suis plus traqué par un psychopathe, je crois que j'aimerais bien visiter votre planque. Dites-moi comment on fait. Quelques leçons de plus et ça devrait aller. Non, Ah ouais. Oh diable, mon arthrite!